Kalasit manamut unammissuaqaat kingumut ippassaq ayugaaqippugut studiat sinnit aatakaatitteqqilerpugut antaliarsi soortami ullumikki ulloq allaanerulaalerseq tastaamaappo ullumikkut kalaallit semifinalimut ingerlaqqissagunik unamminerpingaarutaqarnerpaaq massakku unammillutik aatartitussaavaat Tessa maana malinnartorussuuq inivit maani aallaamapput tusaasinnaarersi erinarsortoqarpoq arsaatartut aataaginnaq isiginnaartunut tessa pakkapput tamoqaatiilluanarlugu qaatiisinnaarput maani qiimanersuaqarpoq tessa ippassaq unamminermi pisoqarpoq aqqalu iingiman maaneeqatigivarsi ittakusinnaavarpullu talit aana pitsaapasippallaangia susoqaramajuna Tässä ussuinnaamni qaanassimi unamisartugut isi ippassaq annerput qalormisigisimmas soorunami annikissernerlaarpo sivisoorussuarmi ingammiukiumarluuku kingulli piarersarnikuullunga maanga kalaallunaani paanaamertoqarnissaanut sapaataakunnaami innerpaami tallimariassumiulartarlunga taamaatumi takkortusimaqaarissuutuna ikutiimi kingulli ippassarluullumiluamma takkortoqa Aqalu takusimagulangilat atagu takulaarsigu ippassaq qanu pisoqarsimanera takuttuuqanmisiisimanarpa una aqqalu sanqeelio kisianni amma assinganiwa pinaarpuan kiseissualungaaniingaani unamina kingulliitaak misigivagut annersarneqarluta ajoqusarneqarniarluta so taamakulingami siisaqarpu taa sakkortoqa soorunami napilluni ajoqusorluni tassuani takutitarput oqaatigilaatsumaqa aqalu sanqeeni ummat aqalu ingimaanni maani isorsimaqatiuarpu ippassaq uani eqqatsinni saassusinerminni aqalu ingimaan saassusseriarnerani atserneqaarami maanartami ala luunu assingajaavimma taamatut ajoqaluartumi sikkortuumik taava ippassuunamminermi miki haanmaan aamma ingertattuarsimasoq kalaatni arsartuartitisimasorlu atagu takulaariartigu tassuuqanimmisassagu ippassaagigu unammisagu assigagu spiiskisuuqa musaangua yes musaangua ippassa unamminer kinguqiviasautsiuqaneruppa Tässä sumaqpungan haaraiminggaannik tingusassarpassuartuumu namminermut firstaraimi aqitissaanertanikuupput aan haaraimili aqitissasi aqtinnikuuat ullimikkumut taana nassartuarsinnaava ningammiuna miki haalmaan takoqqammerparput ippassaq unampittuangaatiarpoq siangsina tortuarpai inissaqartuarnani tukkassutsinaa tortuartugu tassani arsartuangaatiarpu taannaamullimikkumu tingussуарпу калаат арсартуинингаанни Aqsartut ullumikkut tamarming atorpissaqartippagut ippassartaamma moorliniituappaa taatiaqqilassiningerlattuarsimas atagu uani eqqartunginnerani takoqqalariartigu Tässä takuniartissaaruarparput molmanneq immaqa uani kalaat saassussutakuappiut tässä molmannit massakut takulaasarpu tässä ippassaq oqaatiineqarsinaa unamminermi molmannit unammilluartorussuuput tässä uan maana takussaarput molmannit ippassaqaneq unammilluartigineri
Kadatit Mordinito is up, Tatsia, Velasin is in Napa. Aksartut tamamik, aksartuarnissa pisariaqartippa musaangua. Pisaqartuunnarpo. Ippasaani kun taavara taanna uttusiuttarmingaani taatsiap annaasiqattaalаарnissa ippasamingaanni taanna sensileen qappassartugu piaqersimajuannartussaau taatsi moonmanni apparivaat isaa qasuersaasappat taamaasittuni taatsia iseriannaatussaavu uttumikkumaam taatsian piaqersimarusoruyusussaavu Qanortuunni 50 minuutsen isimaagaluaruni 10 minuuts kingulliisarsimassauni tassataakkuup pingaarnerpaa 10 minuuts kingulliitsimusisajaarmissamin takusinnaarpu annaasinermini martoriaq nittiangaatsiartor tassuunimmaa takusinnaarput pissanganikuunera immaa anittatsittugu tass taanna pisariaqarsinnikuusaa taatsia Aqqaru soortaamatu pisoqarsillugu taatsia Atangua takuarput aqsaqataasuutsuneqanu soorpingaaruteraarsiu iluatsittinermi nuannaallaruussuarnissa Isumaqawataarpu ingami horleqataatsunaassorsuutialu ipasqarsaalaar ingertanerani immaa tappikaniissimangilau kisaan halaami sumaatiippu tappikaniissattua tamatta horleqataataat taamaatun takusikkuni iluatsitsiuni taa hollimu tama sunniuttaami taamaattumi amma taanna peqqusigaan halaami taama tartsuarsuuluna masittuarsigatta Mani niqorfaqatiga suleqatoqqunuunu istusatsin aqsartuni naapitsitteqattaarnikuusit aama uruguayku imikkunamisassigunaapipa ukua maanguunammiartut naaperiikkatut qanorippat naapittugit Tassa ullukingullerni unammisassagut naapittaqattaarpakka ullumi oruguayarmiinuttu paasappunga tassa qanoqartarpat sumiunerminik tasoruguayarmiin yuunerminik pingaartitisoruissuuput aperivakka allatulli kikkut ajugaanissaaнааторсуутивиси ингерлааноqarput nunarput asavarput qanortuun nunarput sinnerlugu unammeruissuassuugut taana muusaaranguaq oqarnera nunarput asavarput nunarput sinnerlugu unammiarpu ajugaasuugut taanqan isimaqarpa taan tassa takusinnaartusaasinnaarput oqariartaasiatastaanna kittissaatikittugу ajungaaniarput unammiartuulluni maannarsinnaasarput yammipaanertunu nammissulluni yammipaanertunu qanortuunni ajungaaseriaqarpugu takutsittariaqarparput nukittineruttu paanerluartutalunni tassuuna oruguayarniu takusippaarma taamatu ajungaarusussuserni takutsitsittutik upperinninnertik taanna oqariartuutiginga oruguayarmiit oqallisiilluassaarput tassa pisarnertitut ilangutassiaq una takussaarput oruguayarmiut pillugit takana tassuugu unammisassagut ippassaanikun unammisagut assigaluit spanskisut oqalupput oruguayip anforiata nunani ima ilisaratippaa Uruguay es un país muy tranquilo. Uruguay nunaavuq eqqissisimasoq nunataalu aamma kusinertorissuullani Kalaallit maannamut suli ajorsanngillat tassuugu pingajussaa unammissussaavugut oruguayillu anforiata apersornikuusagut allat assigalugit oqaatigaa kalaallit nunaata unammisartui pitsassuusut Una selección que ya la conocemos de Kalaallit unammisartuit nukittoruissupput assullu pikkoallutik oqaatigisinnaawaa phanaam assamik arsallaqqinnerpaat ilaannittut taamaammat uutsinut tamanna unamillarnartussaa creo que va a ser un partido muy difícil para nosotros. kalaallit nukittuppat Están fuertes, físicamente son grandes, son fuertes, son muy atléticos. nukittupput angipput timersullaqittoriullutillu uagut unammissugut assororluta inerneratakuimarparput Y tratar de sacar el resultado. kalaallit erniinanguaq ukununga ajugaasagunik semifinaalimut ingerlaqqissinnaanissartik qulakkeersinnaavaat anfoorillu naatorsuutigaa kalaallinut ajugaanissartik kikkut ajugaassappat kalaallit nunaat imaluunniit Uruguay Uruguay. sooruna Y porque pissutialugu Uruguayt nuuneriakku asallugulu taamaammat ajugaanissatti tungaanut tamaviarluta unamissaagut Aqalu ingiman tassa kalaallit atisuunammilerpuut Uruguaymut qanoq piaqaarsornikuutigivis Piaqarsarsuarnikuugut unammissuugalungilugut
taavalu naligissaapajaartussaatsuti taamat oonavuternikuungilagut nukittupput kisianni piarsarnerp ima piarsarsornikoqagut Musaangua ogoaikku unammisassagut kikku immikku isiginiassaru unammisartueqqarsaatigalugit Otuai namsartui immikkut isiginiangassagu tassaaput venstrabakkiat nummer 24 kiaterartartor. Taanna ullunikimullerne moodaqaittaangaatsiarpoq ikiorneqartuartunu playmaker-amingaannik. Taanna mooderiarsinnau sila taaningaannik qaangeriarsinnau inummut unampissertarneria tortarpai. Taanna eqqumappigisassarivaat kada kisiannili qeqqanittoqarsinnani taamaaliorsinnaangila qeqqanittoq mikisuuvoq oqittoq sila taani mooderiartoq ajorpoq taamaasuttuni pakkimittuni sanaandiartarpai taamaasuttuni pakkini pittangortitsumi kisianni amma straaeqarput oqimaangaatiartuagingaatiartoq taannaami eqqumappigisoruussaavaa ta ingammi fia kedeqqaassangaanni tastaakkuuppusuleqatingittussat straai aqunniarsaralugu suminnera peqqutaalluni qaruukkusassassuu qaruukkusassangilagu saasaarutsataattaneriuppuilisisiginnaartu saasaaruttaqattaassangitusi nunangassanu suguisaasorput kalaallit Inti Olsen naapisimaartigu oqarpoq oqalunnera intip imanalilerpara ullunikingullernniarsartuarnikut nakuunerit tassiisersimassapput taannaamma kikku isersimaqqaartissaam taavai kiisaluamma miilu isernikuusoq aqqalu ingimaantaarserlugu amma isersimaqqaartar tussatut ullumikku taavaa miilu pikkorissuuor sukkasuuyu amma nuka halmaan takoqqissuarput ippassaarsarpiarnikuungila miki ippassaarsartuartoruunikuu kisianni ippassaaneqqaassangaanni nukaammarsartuarnikuu aattartilluartuni pissanganarpu taassuma aattartinnermineqanoq ilaniaqunnissaai mooderiarnissani namminearmuulorianaatigaluni taan pisaqaaqartittoruusussaaro Aqalu ingiman naatorsuutiissaarput kilaalayugaanissa piarsarniu kiumartukingutti tas ilitas kilimagaa ayugassasuutaakku simeqqassuunuk kissartarfimi håndboldbaanmilu tas akilissapuunnu muusaarangua tassa ilimaissaarp kilaalayugaanissa uedi mangaa kadaatiayugaanissat kisianni akissara passapas maani atlagaatitsivitsinni tusaasegu tammaqattaarami Ise tassa muusaarangup oqaatsigaat ippassaq første haadaarip tut Okay, tassa muusaarangu aataan oqaatsigiva ippassaq unamminitsitut tassa første haadaarimi unammissanngitsuu tastusaangitsoorsimagussu taava kisiat inussivik pisaqajaqartipparput ulikkaarnissaa aqqalu taamatu angerlarsimaffimmi kalaalnaanni arsarluni maanilu inassiimi tapersersortor neqartuarnissaqanu pingaruserartiiva pingaruserarsuatarpu assut tussutialu unamminermi nuki tamarpassuusaa torneqartaa mitaa minuttikingulliit makkoqasuffissaagalluit isiginnaartuningaani aalserfiisarpagut nuannaarneri tas pikunga pisittaamitigut håndbold nuannequta ingam iampaanersultaama tapersersortaartialuni kalaalli nuannersorussoo иллутуиннарне qatnaanaani unammisartuutissunguusimattugulu nunattaavataani arsarmo qanorippa ajoqosornissavi tungaami uani nunatsinnu unammisaqattaarmo tas nuannersorussua misigisaq imaannaangitsorussua misigaa mikinerulluga nattoriuanarnikuusaa kiisami piviusungormat taamaattumi nuannerneqangila misilittakkan
Tässä unamminarsiutta kurumpiamut unammius. Iserassi qannisugit. Misiisut ja singitsorparuissuitas takkupput tas nassujarnerarsinnaingiaportuunit misiis taama nuanningaarmat issanganangaarmat piarsarnikuunit taama annertutiisor isorpialu nuanneqar Musaanguaq unammisasigu kuai qaqqoraatsiu kalaattit kina pingaorterartoruus immikku taasaqassagutta kini immik taasaqajaqassava kalaattaartartutsinni Tooleli mitä taangittorusungirakka minikku takutaanarta. Tästä kokkut tukipparuissuarnik kivitseqataassa arsartoqatiminnut. Kisianne qaamassuarput holsportiuvor aammatanna minuipasseeqqaareerpaa tamarmik arsartuartariaqarpu tamarmik akisussaaffim tingusisariaqarpu kisianne qaangittorusungilak taakku arsartumartu. Soornalimi amma mormaanni taannaattartittuarnissaa isaamaani yammipaanittartattoruissuur taamaasittuta neriutingittuinnaqqissaarpari isaamma ааттартиллуарнissaа tässä maani allakaatitsivitsin tusaasaarutaqattaraattaneriuppunga isiginnaartut tusaasasi ajoqutseqassangitsut isi unillatsiarangat nuunu ikani uqartuqateqartarputit taakanikkaangavit misigissussulaasarpa unamisqanimut najortugit Tässä hujanarnerpaa uaqaatitaaksa pinninnakki kisiat ippassaq maliiniarsimassarsi akanganiingilanga pissitialugu sumiorpaluusaa sakkortunermik spanskisut oqalipput saniatuut allatut oqaasqartitit assiginerpaa immauai kalaallut ila sumiorpaluuseqarpuusakkortorussam paasiminaatimi ullumik kisia paasnartorussam spanskisoqalerp akanganiisuunga tassa muminnerma akanganiikimaarpunga ippassaq akanganiingilanga sumiorpaluusaa sakkortunermik paasiminaatikkakuta eqqarsarlinga ilissunaam nassuyaatissagukku kukkunialeqigama kisianni ilitsoqussaarigu oqaaseringilatit taamappaasinerpo oqaatsillu aamma soorpila sukkasorusuarmila oqaluttarpuspaattisut paasinertuvinnartassaarpo tia ullumikkut naatorsintisaarpulassakkilit Ilaana tassullumik paasinertorussuuput ulluma aperserakkit imaaleriangilanga tanoqarpit tas paasinertorussuuput tassa spanskisut oqaasiir tallimarivaat portugit aamoqalikkung taan sisamarivaat taan soorunam paasinarpo paatuulaartaraani angila keraatnaatinnikata ilissisiginnaartut neriuppunga koonaa vivimaamma malinnaattuarmaarpisi itsarsuituartutilu keraattit nunaata tamattamassaku pisariaqartippaatigut tassuunguunamminaattartilutto malinnaappigissaarput aperingilatit qasqassi uffami ileqqorimara qasqassimik aperilaartartunga aqqalu unammina qasqassiminaarmatsissava tasisiu 23 keraattinut musaanguaq Formitravnikuungaluartut uttumikkuilimaara 29 unamminernaamatsippat taantakuimaarparput maanna unamminerman malinaaqat 6 mikrofon nilsaarput nuamulko amataani transtakannaam